2024 lo pini karbi lochari asong mate KSA tum amethang asai hemlong pini nilitum press conference kibipon asi press conference alam ninje je afrang nili itum birta pajetak alu tokpon mate isi press note tokpon dasi press note bang nili porik depo Clardak pen pachinilo KSA ASDC KNCA atum 1986 pen pining an kachesong ke komadne nangke toy penne ke claim kali songa hin pen khai longri kacherai komji aphan arpu kedeng pon a joinesi claim bom wang bom sonsi hemprek aparman kachesong adui ahoy kacherai kom mate give and take aron ke khamkedun UCC ke khamkedun CAA ke khamkedun PGR VGR along ke patharle ji aphan haihui sitame songa hin pen lamrai tengponsi ke klempon komatne abang khusi nangke toy na kapin khat lapen ke nangke cherap dun pu kachi puke angkur kawe alamlo pachini tu intung nilitum ke klempon asai mesen pu nang chini dun pen penang an ke the ke ding atum mate officers atum nang cherap dun bomlo sita me nang rab dun thexero pura cheparoka iji akenang sot ave lam paklar tuingtung Dr. Tuliram Rohang CEM Karbi Anglong Autonomous Council nangketoy lapenke nangkerab dun penle nilitum kachesong asai kedeng pon kali kepa jutsi alam CEM Rohang asangho jongsi rataphan pader de pinpen PGR VGR along katharle aputhak paklar dakpen than pachini asonte patumi niphai 6 August 2024 Arni Korte Ingjiratum Areng Afu Sok Sojok Proji Apotlo Raikom Saiki Tumpan Hukum Pipen Ilitum Akhai Atumapan Ahir Intang Rakpen Areng Afu Nang Pasopi Kepatheng Kepachok Pencenglok Kepatur Kepasak Sodakpen Nilitumahin Pen Hangponlo Prabjin Pen Judicial Inquiry Padora Kechokchi Atumpan Pangsai Vek Nangji Pachet Takabang Kangti Mingti Publicity Secretary Lalo nilitum Pini press meet Karbilo Charlie Asomen press meet Binangkok Bangke Sonthom Alampen Isi Bangke CEM Tuliram Rohang Alangli Kaprek Amailong Ninje Pon Bomje PGR VGR aputhak kache songlong alangsi hukum kipi mate order kipi pensi la KSA la pen ASDC youth front tum kache song walambang alangli penang an public a platform long kaninje ilitum thekdam long nilitum karbi lochali a song mate KSA pen karbi anglong rat upon clardak pen pachini kang tungbang ke nilitum KSA atum ke CEM ilitum fan KSA pan order na ki pen le ilitum ke claim pon kali 1986 pen ilitum hemprek aputhak nang claim bom wang bom lo lapen border aputhak give and take policy aputhak puno UCC aputhak puno ilitum CEM nang ke toy pen le ilitum kache song pon kali ilitum rat aphan si ke claim pia pot lapen karbi ang long arat issue aputhak si ke claim pia posi pini arni anta ilitum rat tum issue ajoine pensi ilitum ke claim pon lasi komame ilitum phan nangke toy pen le ke claim kali pusi pini karbi ang longa rada phan ilitum karbi lochalia song pen pachini pon kamtung second tangka maha alam alangli rat ahong jai long kaprek rat ahong jai long ta ninje lo je alangli ta tangka maha nang cherabdun pusipu KSA lapen karbi lochalia song pen karbi ang long rada phan pachini kang tunga bangke KSA atum CEM Tuliram Rohang pen tangka maha endam pele pini arni anta program ke klempon kali kache song
pini ani ko an ka che so ang deng ili tum ke deng ponta CM tuliram rong hang a blessing CM tuliram rong hang atangka na kera pen ili tum ki klembon kali pini ili tum karbi ang long arat pan ka che song pini ili tum karbi ang long arat issues aputhak ili tum karjap ke rat tum ili tum ka che song aishu aputhak alang li tum aning ke hang alang li tum nang che rabdun aning ke hang ajoini pensi alang li rat a blessing pensi ilitum ke long pen rat a blessing ke long pensi pini ilitum che song bom klempon bom la si CM tulirang rong hang si alang li ilitum phan tangka mahana ki pensi pini KSA tum program klem bom pukelake angkur kave alam lake chubai alam pusi pini rat ahong jai long pini KSA tum pachini lo third abang ke nilitum ki puji kangtung bang ke police atrocities aputhak patumi thelong lo karbi arat lapen pena an songja piatum areng avu sonang lo alang li tum pinpur alo mat memorandum alo karbi anglong autonomous council pan PG pulo birla pen alang li tum peacefully without arms without any sophisticated weapons pen si alang li tum peacefully pen si procession dolo like a democratic around lo peaceful demonstration peaceful procession ke doki lapen Indian constitution long article 19 along ta talk tak dolo je the peaceful assembly without arms without sophisticated weapons pukela ke Indian citizens one ke rights ki pitang dolo so la so rights ateng pensi patumi karbi anglong songja pi lapen araratum VGR aputhak tharle nangji pu aputhak pen alang itum kache song deng pon lo lake me pik lo lapen kache song asong pi tum ponta nilitum karbi lochari asong pen choro pon lo lapen korwang through the pajero sita patumi Assam police tum patumi procession along kedam atuma pon along itum brutally pen ke theng ke chok apan ke nilitum karbi lochari asong pen Assam police pan ilitum pinrem lo lapen nilitum karbi lochari asong pen ilitum katiman pon ke that judicial inquiry binang ji usin nilitum appeal lo athe that patumi asonson police brutality ke lake democracy around karkan pusin nilitum jongdam lo mo lason dongsi dobom lo polote karbi anglong arat tum ke pena protest hai hedet po laben kache song aking kam deng pona hedet po jongsi police tum brutality jongsi lason do werlo polote laso apu thake nilitum karbi lochari song pen ke demand polote tak judicial inquiry do poneng lapen police tumang bong komame jongsi ki chokche doko polote alang litum pan aron ateng pen alang litum pan phatek kalite jail tamit bank ponang ji pusi nilitum demand pon lapen isi alam ba nilitum proper inquiry mo tanglo polote nilitum tami Assam DGP fan tami nitum lo bangke loaded po tak judicial latum departmental inquiry bineng lapen dak ke chokche a police atuma pan police personnel tum ke chokche dokok polote Assam police arona teng pen ala litu ban inside nang lapen jail damit deng pon nang pusi nilitum labangke rada pan pachini pon lo lapen patumi asonson karbi ang long rat lapen karbi ang long songja pitum che song nang ko kelake CM tuliram rong hang alang li delay tactics alang li claim rong a join si patumi asonson a khatona do tonang ko alang jongsi VGR long tharle dam that asonte lapen claim that asonte so look so that atemon avideji polo sita nonabang ki committee senglok pen gazette notification avi promen pen nonabang ke tharle dam hai hede council tumlong lahai gazette notification ke aprang penta do nangji polo lahai ki sita alang litum careless alang litum chelang litet ajoni se pini la an karbi ang longa ratum honang lo pini ilitum block 1 and block 2 ta karbi ang long lilul puchipunang kok chipulong lok ajak kong doko ke ilitum karbi ang long gazette notification ke doko ajoni se ilitum chipudam long lok lahai gazette notification jong si
ilitum Karbi Anglong arlo chipipon theglo polote copy posi ilitum PGR VGR gazette notification ta chipipon thek thedalo lake council kachari asong japi tumsi ke chokchi pusi nilitum jongdam lapen CM tuliram rong hangta delay tactics alangli ki claim a join si pini la anarni ta Karbi Anglong rat lapen Karbi Anglong song japi tum sung nangaralo Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram roham pada tuning ripolo alangli delay tactics claim cleara la PGR VGR katharle aputhak claim pon sirak nang jipu si nili tumta pini lasu press meet pen demand ponlo jong si la PGR VGR jong si tharle pon sirak re pulote la anso se kachesong amede theponi lang non kevang arni la anso se Karbi Anglong ratum nang choni lang la anso se Karbi Anglong ratum la PGR VGR aputhak chesong hilang inge isi alam nilitum CM tuliram rong hang phanda ki pukang tungbang ke PGR VGR ke kadok ave Karbi Anglong rata chinilo je PGR VGR hawaipur along dopu sita pini ASDC KSA KNC tum kachesong ban pipo sing hong nang kok lahai kachesong apan pising hong nang kok lo aprang pen da illegal settlers Karbi Anglong do olo po chinilo ra pida pipo si claim a heder lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari tumsi ke chokchi pusin nilitum do jong ponji lapen alang litum jongsi ke chokchi pen alang litum kachepak kengji polote alang litum tharli pon sirak nang pol lapen Karbi Anglong aratum akimang alang litum kroy sirak pen claim vek nang po lapen claim sirak nang po pusi nilitum epilo lapen alang lipan request kurilo jongsi apora teng pen alang litum tharli pon thek thi polote kachesong ame de bangke CM tuliram ta non ason bang nang khang tu elo labang nilitum Karbi Anglong rat pon pachini ro langelo pene karjuna